Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ibagakken ka, Rume. Saan mo pagdatunan ti anak ko? Saan ka may kari ti anak ko? Ay nawaw. Nay, apay ka din na. Anya ka diti saan nyo kayat kanyak. Ay nawaw. Ni Brandon ti kayat ko apara iti anak ko. Mawatam! Ay nawaw. Gapotad da iji abroad, ison ti kayat yaw. Awan ti adwa sa ludsod. No imbagak asaan mo nga arman ti anak ko, nalpas ti saritaan. Uray awanak iji abroad ta, mabiyag ko mo ti anak yun na. Adamot sa nikwame, apang biyag ko itagbalinto a pamilya. Basta! Tungpalam ti imbagak. Period! Ni, da kayo matnanang? Ada ka di masapulyo? Saan ka day anagpaw iti anak ko nga da ija abroad? Ay, una nang. Kagap-gapok ija ili, napan ko inruar. Ay, aguray ikan kayo iti kwartayo. Ay, dayta ka iti kay kayat kukin ka anak. Kanayon nak nga ikan iti kwarta pasaray agpaw iti anak ko. Wen atap no intamanan makimajong nanang. Sige nga raod. Intayin ton malpas panggal daw. Lagasan naktungarod dito'y balay, tagkuyog tama pa nanang. May alatamat ti kukuyugan nyo, ti katuga nga, may nawaw. Pagpagayak lang tapno di naksipsiputan na kanayon. Ay ginasirap kami ta. Tapno di na madlaw nga da relasyon ta, kasta ka day. Tanghiwat mo, ang mga numangag na ka. Ay nawaw. Sa namangag tabisi nga kiw-kiwar ti madjawng. Day tamo ti paglaingan day ta, bakit? Basta kami ti pagmadjong na. Awanan ti sa bala makita na, ulit ti madjong. Madamdama, pumanaw tan dito eh. Adda pa pananta. Ay kuwi na, amok nga da kwartam. Ije ka di manin madjungan tinagapwa, may nawaw. Apay kumano ijay madyongan. Sa nakmat adumaw dawat kan kay ti pagmadyong ko. Tadi nakmat ikan. Ay nawaw. Nagalaskat ti ugali maun. Ay, nasayat ay tangay pakpakitam iti balasa nga anak mau. Ha? Pagpalpaliwa akla ang ti madyong. Apay kumanga iparit mau. Numuna tagkuyog kayo nga katugangan na mapanagsugal. Imbagpay ka ti manugang ko atay. Kanak iti pakimadyong ko. Ngam si kangay di nakpay maikan mat. Ay, sayang lang no ipaabak mo iti madyong ti kwarta. Apay, milyon ka day ti ipapaabak ka. Kat naragsakak mo nga rod, no agpalpaliwak, babaan iti madyaw. No kumatay nornong mau, ti abak mo manipod iday. Di na ko maigatang mau, iti anyaman na kaya mau. Ada pa kay ranudam, Adamot pa kay ranudak, iti panagayayayam ko iti madyaw. Apay anya ti itid nakin kaday ta madyong. Adaya! Intaman iji ilay, adam mo kamay ta pagpasyaran. Inta iti may sa beach. Ariglado, Teddy. Ada ka di kadwata amapan? Dua talaang. Kaya mo ka di nga da makaipulong iti katugangan nga da relasyon ta. Ay nawaw. Ay, saan Ang mga ibagada kanila kay kat din akong pauitan iti kwarta nga aramatan tangag pasyar. Ay nawaw. Iso may no dua talaang mapan. Kasla date akanayon Sa bagay, ang kanayon nga ta may limad ta ti relasyon ta. Awam mati makamu iti relasyon ta. Apay nga da na kay baga kanyak, anak kita da kayo iti anak ko si Karumay. Nay, awam mati dakas nga aramiden mi iti anak yun na. Dakas para kanyak, no makita ka makisao iti anak ko. Mawatam. Ay, ninanamay.
Sa anak mo at kriminal, tapno paritan nyo ti anak nyo ang makisarita kanya. Ay nawaw. Uray saan ka kriminal? Tawan lat amaw kapakay ranudan ken ka. Anya ka diti kaya nga iranod ko kada kayaw tay karigatak na. Anya kumamat ti maitid mo kanyak. Tapno mamati ak nga da pakay ranudak ken ka. Ay nawaw. Ore awang kwartak. Tadama pa kairanudan ti padak at tao kanyak nana. Ha? Dama ng syon. Kan manong tedi ti makita. Agkipkibin damat. Ay. Alak ida iti cellphone ko. Pitsurak ida. Madiday tuyin Aday ta. Naala akong ida iti ladawan. Ipaprint ko day toy. Ket makitan to ni bakit syon ti dungdungon na manugang. Di dak nakita dagiti dua. Di da mo nga da kabagyak dito imay da nagpasyaran. Ay, mangibaunak man iti sabali amang sipot kadakwada. Taalaan da ida iti daduma pa'y aladawan. Medyo aduma da ito aladawan ngayon paprint ko. Imunag da pa'y adwa iti may sasilid. Mayat da ito nga ipakitak iti katugangan ni Manang Syon Hey, anya day takip kita kabayatan ti panagnam rumay. Ay, da kayo gayam tata. Ada napidot ko aladawan Iso tikit kita Ay, iladawan mo ka day. Saan tata? Kukuhayin sa mo dagitoy. Nan, kita man ti bagbagam aladawan. Kasano ako kuami ngayon may... Ay na... Ha! Ay, Barok, nakalam ka na gito aladawan. Ay, nawaw. Ay, kwa tata. Napidot ko dita dalan. Ay, alak man na gito'y. Ay, kawa na tata. Ang mga nun, naragrag ni Manang Syon da kita. Ay, sige, ditakan. Hey! Dakas kayon. Sigurado lakid di ang makadanon iti asawa ni Manang Syon tiladawan. Makita man ita, no dungdungun lata ni Nana Lilay ti manugang na abalang kantes. Umay ka, tainta iti balay dasyon, Lilay. Apay ka day. Apay ang makapungpungtot ka. Umay ka kiday, tadanas ken nga ipalawag ni Siyon. Ay di na nga ron ikuyod ata makapagnaak man. Nagbuntog ka magna. Magagaran akon ang makisarita ka ni Siyon abalang kantes. Ay nawaw. Anya ka di tinapasama kaya. Sumanaw ka. Darasem tapno makadaron taadagos iti balay tinalaeng ang manugang mau. Ibagam nga minan. Anya ka di ti pagpupungto tam. Ay nawaw. Ay, di ka pala sumardeng ni si kanti pang ipapasak iti pungtot ka. Intan! Ay. Agmeriendatan, tanaluton tinlutok akan kanan, Teddy. Nagimasan no dakang kanain. Ay, nawaw. Basta si ka. Aramidag ti amin tapno agnanayon ti relasyon ta. Ha? No, ay sumangpot ti asawa. Uray sumangpot atag sublin tumatlaang. Tuloy tumanan ti ragsak ta. Ay. Intang rodin ta mabisina kaon. O hintang arudan iti kusina. Siyon! Ilukat mo tiri daw. Ala, apay nga ta. Ay Di naman. makatugangan. Ay, makapungtot samat. Ay, kasano na umay dito'y balay. Magnaak di talikaw. Tapno di da makita. Ay, nawaw. Darasam nga rod, tay nakmat ilok at tiruangan iti salas. Magnak iti likod. Tama nga no danisyon iti kusina. Iso ang nagbayag na nga ilukat tiri daw. Dito'y akong sangaw, numapan ka iti likod. Sige, tayo na iti likod. Adalaki di tao, ta nakaluka mo't day tatawa da. Malaing ka nga rodan. Tani masikura na kung dito'y ruar, kaya't kuntiag tugaw. Napanogak anag na. Ha! Sikatirim mo iti kusina tiday. Inala nakiinom tata. Guri kapay. Aday pakita ka na kayo kanisyon. Umunog kapay. Ha? Umunag ako na yaw. Wine! Intayo di salas. Tada na patag nga ipakita ka na kayaw. Sige, sige. Umunag ka tata. Itatanda tayo dito'y salas yaw, Siyon. Kaya't ko nga ipalawag yun na ito aladawan.
Anya dagito'y aladawan. Kita agman. Kentikada ni Tidi dito yung anadanon may, dagita ladawan. May sa ti kaya nasawain. Ada relasyon nyo adwa. Saan kayo na makapaglibak? Ay nawaw. Saan, tatang? Sana po no nagitala-dawan. Nakaalaan nyo ka di ka nagitala-dawan. Saan kayo na makalibak ko na lang arudan, nay? Mamuan ti anak mi na ito ijabraud ngar aramidin yaw. No maamuan ti anak taday to'y anapasamak. Kaya't naasawan. Datan ti pangipawitan na iti kwarta saan ani siya. Hay! Saan ka man amang namnama? Tanalpas kon nga inyawag iti anak ta. Nga uray si ka. Di nakapawitan tay madmadyong mau. Apay ngay naramid mo dayta. Salpag ka mo talaklakay. Rupat kwarta ka talaga. May at ti kukuyugan nyo iti manugang mo. Tadamagam sa baling aramidin na. Diyak may impagarawp nga dagayang mading aramid na. Kasano ang makitam ka makumikom kay ti madyong? Uray rog-rugitan dan ti ulo ti anak mau. Basta damadyaw, kung aday tanda kwartakan ka, ay na ti ayat maun. Salbag ka ki diya bakitan, rupat kwarta ka. Nay, agmay-may sakay mo tanan ha. Ayan nga ti dungdungon nyo manugang. Kasa sa unak ka day. Ay, uray marigriga tak, tawan ti madinga ramid ko. Nana, nasingpetak. Nasingpet siguro ano nakaturog ka. Kasta ni Manang Sean, kasta ka din nana. Nasingpet no nakaturog. Apay anapan kondisyon ti saritaan ay nawaw. Ay, nakita kami no kasano ti kinadunguyo kun kuana. Ang murog-rugitan na gayam ti ulo ti anak yaw. Panawan ka man laagan. Awan lat di mo malablabid man. Nabainan ti rupat kwarta bakit? Ngimura niya ti aramidan da. Nulakit na kayat nak ti anak na. Awan ti mabalinan na. Ibaga mamot iti anak ta. Tagpaw iti kwarta lakay. Tapay ko ma, ay nawaw. Tapnaw, adapag sugal mau. Ay, awan pa'y makukwarta. Ado ko mati kwarta mau, no inurnong mo dagitin sugsugal mau. Nagliday ti kastoy. Awan pa'y kwarta. Hey, iso analiday ka, taday tala kwarta ti adda iti panunot mau. Saan na kwarta latin na patag iti daytoy abiyag? No di kahit, ti panagayat iti pada a tao. Ay na, ada nakita ka surat iti labisaan. Anya tilinaon ti surat. Simurot ka no ti anak ta ni Rumay. Naliday ka? Tati amaw, kat awan pa kairanudam ka ni Romay? Awan ka di ti anyaman nakin ka no simurot ti anak mo ka ni Rumay. Pagragsakan na dayta. Pagkasarak iday to nagsubli na. No lakit naragsak da iti sidong titunggal may siya. Pay kumada tatilapad. Sanak anang baligay, anang ipaasawa ka ni Brandon, ti anak ko. Asino ka diti kayat mo amanugang? Ni Kadisyon? Wano ni Rumay? Ay nawaw. Di Brandon, ti kayat ka. Di mo ka di amaw at ikabsat ni Rumay, ti inasawa ni Brandon? Sanda ka no kaya ti ugalay, iso asabali ti inasawa na. Ni Rumay ket napudnaw, nga uray na alas ti ugalay. Napudnulat ta iti anak ta balasang. Ay nawaw! Saan laang akwarta ti napatag iti daytoy abiyag, no diket ti panagayat iti pada a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.